जागा 그 액션 느낌이다. Kulungka jotona ani bumong mat bidri chakna sini mo para ka almara de sung mo kolbo mo kuma district mane ani bosa jograni chakma mane geduma angkha boni rok eseli rok mani sungke sia hingga mo rang to 3-4 lakh khoros ka sung tabu ke su mo jaga rok sob phali tabu ke mungsa sini rang rok bukri kha mane doctor ka hamtai phunung nani bagai hingga tabu ke nong ni sahajo bisa nana musung hata kisa joti mo dada rok bai rok joti mo sungna help ke kisa kahamang ni khata rok tabuk ke sini tabuk mungsa kari ka jaga rok thung phali tabuk sudu nok ni mo kaisa sitong kho tai tabuk mungsa sikri kha tabuk mane sung doctor ka ham phunung nani bagai rang rok sa sikri ka sini tabuk kisa ba si lornani umo kri kha takuk rok bukuk rok joti kisa mo sungna help ke kisa kahamang ta